kundi it's dagoy. Prank natin guys. Ito, sabi natin dalandan. Ano to eh? Lemon. Balatan ko lang. Balatan natin guys. Sabi natin ano. Kunyari sabi natin imported. Sobrang tamis. Yari ka dito. Kalahati lang guys. Kuha tayong asin. Ito na guys. Ito na si Dagoy. Yung orange galing ibang bansa. Nagdalawa kami. Ako na Goy. Asin. Ayun ba kasi ni? Ako muna Goy. Natin guys. Okay guys oh. Bigyan natin asin. Okay guys. Bigyan natin asin. Buo ka na, Goy. Tamis guys. No. Ay, ano sabi mo? Yawag. Lumon? Yawag. Lasa na ng suro siya man? Iguaran. Yawag. Tamis.